yang mau toilet dan lain-lain kita putuskan. Muka-muka gembira yang mau vakansi. Haleluya. Selamat hari Minggu semuanya. Haleluya. Saya lihat muka-muka yang ceria. Ik zie allemaal stralende gezichten. Halleluja. Siapa yang ada yang mau vakansi? Er zijn er die op vakantie gaan Ada deze week. yang mungkin baru dapat Ja. pekerjaan baru. Er zijn er misschien die net een nieuwe Ada yang baan hebben. mungkin Apa doei. sakitnya sudah disembuhkan. Misschien zijn de ziektes al Haleluya. genezen. Haleluya. Halleluja. Ada yang mungkin dipulihkan hubungannya. Er zijn misschien de waar relaties zijn hersteld. Ya. Jadi saya mengundang semua yang masih di luar. Dus ik nodig ieder Mari die kita uit die nog masuk. buiten is om naar binnen te komen. Kita mau memuji memuliakan Tuhan, amin. We willen de naam van de Heer verheerlijken en verhogen. Amen. Kita bukan hanya berkumpul setiap hari Minggunya seperti biasa, We zijn hier niet zomaar gewoontjes elke zondag bij elkaar. tapi kita mau meninggikan Allah kita yang dahsyat. Maar we willen onze overweldigende God verhogen. Cari tempat yang enak, Zoek een fijn plekje. cari teman baru kalau perlu. Zoek nieuwe vrienden als je het nodig hebt. Jangan berada di comfort zone terus. Dus niet constant in je comfortzone. Oke, mari kita memulai ibadah ini. Laten we onze dienst beginnen. Sebelumnya mari kita berdoa. Voordat we gaan bidden. Tuhan Yesus, Heer Jezus. selamat siang Tuhan. Goedemiddag heren. Terima kasih untuk kebaikan Tuhan. Dank u wel voor uw goedheid Heer. Kami boleh diberkati sepanjang minggu ini Tuhan. Dat we gezegend zijn Heer de afgelopen week. Kau Allah yang luar biasa. U bent een buitengewone God. Kau Allah yang ajaib U Tuhan. bent een wonderbaarlijke God Heer. Terima kasih untuk segala pekerjaan tanganmu Tuhan. En dank u wel voor al uw werk van uw handen Heer. Terima kasih kalau kami semua boleh berkumpul kembali pada minggu ini Tuhan. En dank u wel Heer dat we hier bij elkaar zijn gekomen deze zondag. Dengan selamat tanpa kekurangan apapun. Veilig en wel zonder iets tekort te komen. Persiapkan hati dan pikiran kami Tuhan. En bereid onze hart en onze gedachten voor Heer. Kami mau meninggikan namamu We Tuhan. willen uw naam verhogen Heer. Memuliakan namamu We willen uw Tuhan. naam verheerlijken Heer. Karena itu yang menjadi sumber sukacita kami Tuhan. Want dat is onze bron van onze blijdschap Heer. Bahkan menjadi kekuatan kami yang baru. En het is ook onze nieuwe kracht. Terima kasih Tuhan. Dank u wel Heer. Jiwa-jiwa kami Tuhan. Onze zielen Heer. Kau berkati Tuhan. Wilt u het zegenen. Supaya dengan penuh sukacita menyembah memuliakan Engkau. Zodat we met volle blijdschap Heer u mogen Terima loven kasih, en Bapa. aanbidden. Dank u wel Berdoa untuk Vader. teman-teman kami yang masih dalam perjalanan. We bidden voor onze vrienden die misschien nog onderweg zijn. Bahkan juga dengan selamat tanpa kekurangan suatu apapun. Wilt u ook hen veilig en wel hier aanbrengen zonder iets tekort te komen. Thank you Jesus. Dank u Di Jezus. dalam namamu In uw naam kami berdoa mengucap syukur. hebben wij gebeden en dank gezegd. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Saya undang saudara bangkit Ik berdiri. vraag u om op te staan. Sing dan sing masih Love you, oh hear my call. Hoe groot zij hoe groot zij dan zie mijn ziel.
hear my call. Who grows like mine? Who grows like mine? As business grow, magnifies that and lasted. Make high my task, who healeth sound and sound. Yes, Lord. God solid for I'm being for and mountain and sing my seal. Oh, he who grows like Dancing, dancing. dancing my seal of you, oh, hear my call. Who cross like night, who cross like Dancing, dancing, my soul. dancing my till God you, oh, hear my call. Who grows like high, who grows like One more time, you gotta sing with all your heart. dancing my till God you, oh, hear my call. Who grows like who grows like Dancing, my soul. dancing my till God you, oh, hear my call. Who grows like high, who grows like high, who grows like high, who grows like Terima kasih. Alangkah indahnya kita memuji memuliakan nama Tuhan. Het is Amin. mooi als we de Heer kunnen loven en aanbidden. Amen. Karena Allah yang layak ditinggikan. Amin. Want de Heer is waardig om verhoogd te worden. Amen. Mazmur Daud berkata, David zei, dari manakah datang pertolonganku? vandaar waaruit komt mijn hulp? Pertolonganku adalah hanya daripada Tuhan Mijn hulp komt van de Heer. yang memberikan kekuatan baru pada kita. Een Amin. nieuwe kracht aan ons Kita geeft. akan belajar satu lagu baru. We zullen een nieuw lied gaan leren. Judulnya Kekuatan Baru Het is, de titel is Nieuwe Kracht. yang menyegarkan jiwa kita. Dat ons zielen weer. Saudara siap bernyanyi sama-sama kami? Amin. Kita
Kita berikan tepuk tangan buat Alexan. Ada kekuatan baru saat mengandalkanmu, menyegarkan jiwaku.
menaklukkan menaklukkan musuh di bawah kakiku. Ku pakai Kuasa dari Raja mulia. Bila Allah Ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Bila Allah Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Bila Allah ada bersamaku, siapa jadi lawanku? Sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Silakan duduk. Mag gaan zitten. Sungguh besar Kau Tuhanku, Engkau perisai hidupku. Ku berdiri dengan iman dalam Yesus Tuhan. Kau yang memberi kemenangan, ku bersorak merayakan. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Terpujilah Engkau Raja segala raja. Amin. Amin. Terpujilah Raja segala raja. Geprezen is de koning der koningen. Tuhan yang memberi kemenangan kepada kita. Amin. De Heer geeft ons de overwinning. Amen. Karena itu ketika lagu ini berkata, ku bersorak, En daarom op het moment dat dit liedje zegt, ik jubel, kita sungguh-sungguh mau bersorak, dan willen we ook werkelijk jubelen. merayakan En ook werkelijk vieren kekuatan dari Tuhan. de kracht van de Heer. Karena bersama Tuhan kita mampu melakukan segala sesuatu. Want samen met de Heer zijn we in staat om alles te doen. Bersama Yesus kita mampu melakukan segala sesuatu. En wij samen met de Heer Jezus zijn we machtig om alles te doen. Kita nggak butuh apapun di dunia ini, We hebben niks nodig in deze wereld. kita hanya butuh Tuhan. Amen. We hebben alleen de Heer nodig. Dia saja cukup bagi kita. Hij Amin. alleen is genoeg voor ons. Thank you Jesus. Dank u Jezus. Kita menyanyikan satu lagu lagi. We zingen nog één lied. Christ is my reward, and all of my devotion. Now there's nothing in this world that could ever satisfy. Through every trial, my soul will sing, no turning back. I've been set free. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Christ, my all in all, my joy and my salvation, and this hope will never fail. And
And this hope will never fail. Heaven is our hope. To every storm of your life, To every storm, my my soul will sing. Jesus is to God be the glory. To God be the glory. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I Christ is enough. Mari bangkit berdiri. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need, I have decided to follow Jesus. No turning back, Turning back. no turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning The cross before me. the cross before me, the world behind me. No turning back, No turning back. no turning back. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning back. Christ is enough. Christ is enough for me. Christ is enough. Christ is enough for me. Everything I need. Everything I need is in. Everything we need. Everything I Christ is enough for you. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I have decided to follow Jesus. No turning back, Iman hatimu. no turning No turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back, no turning back. The cross before me and the world behind me. No turning back, No turning back. no turning back. The cross before me, the world behind me. No turning back, no turning No turning back. no turning back, no turning back, no turning back, no turning I have decided. to follow Jesus. No turning back, no turning back. Apapun keadaanmu, no turning I back. have decided to follow Jesus. No turning back, no turning I have decided. I have decided to follow Jesus. No turning back.
are worthy, you are worthy, worthy is your name. Tiada yang lain seperti-Mu Tuhan. We lift up our voice to you, Jesus. Oh, kami mau setia kepada-Mu Tuhan. Apapun keadaan kami, tiada yang lain seperti-Mu. You deserve all the glory. Terima kasih, terima kasih. Kau agung, kau mulia, kau ajaib, kau dahsyat Tuhan. Tiada yang lain everything I need is in you. Semua di dalam Engkau. Everything I need, Christ is enough for me. Kau saja cukup bagi kami Tuhan. Is enough for me. It's only you, Jesus, it's enough. Everything I need is in you. It's in you, Jesus. Everything I need, Christ is enough. Christ is enough for me. Sing to your heart. Sing to your heart. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I, one more time, Christ is enough. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih kami punya Allah yang besar, Allah yang luar biasa Tuhan. Dank u wel dat wij een grote God, buitengewoon God hebben. Semuanya itu di dalam Engkau Tuhan. Alles is in u, Heer. Apapun yang kami khawatirkan, kami takutkan En waar Tuhan. we ook over bezorgd zijn, waar we ook bang voor zijn. Kami mau tetap tinggikan, muliakan Wij nama-Mu willen je Tuhan. naam verhogen en verheerlijken. Kami tetap mau mengikuti Engkau Wij Tuhan. willen u blijven volgen, Heer. Apapun keadaannya Tuhan. Wat de Kami omstandigheden ook mau zijn. tetap setia. Wij willen trouw blijven. Tetap memuliakan nama-Mu Uw Tuhan. naam verheerlijken, Heer. Di dalam musim apapun In Tuhan. welk seizoen dan ook, Heer. Kami percaya Engkau tetap baik bagi Wij kami. geloven dat u altijd goed bent voor ons. Segala sesuatunya tidak pernah terlambat Tuhan. En alles, Heer, niets daarvan is te laat. Janji-Mu kami akan menjadi raja Tuhan. En uw belofte is dat wij koningen Kami zullen akan zijn. ditinggikan, tidak pernah direndahkan Wij Tuhan. zullen verhoogd worden en nooit naar beneden gehaald Jadi worden. kepala bukan ekor Wij Tuhan. worden het hoofd en nooit de staart, Heer. Karena kami adalah anak-anak raja yang luar Want biasa. wij zijn koningskinderen die buiten Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Terima kasih Bapa.
Bapa. Dank u wel, Kami Vader. selesai meninggikan memuliakan nama-Mu Wij zijn Tuhan. klaar om uw naam te verhogen en te verheerlijken. Namun Roh Kudus-Mu terus bekerja dalam hati kami En laat uw masing-masing. Heilige Geest doorwerken in ieders hart van ons. Menguatkan kami sepanjang minggu-minggu ke depan Tuhan. Ons versterken, Heer, de komende week. Kami boleh melakukan segala sesuatu bersama dengan Engkau. En dat we alles mogen doen, Heer, samen met u. Percaya kepadamu Tuhan. We vertrouwen op u, Heer. Dan beriman kepadamu En Tuhan. we geloven in u, Heer. Di dalam nama In Yesus, de naam van Jezus. kami sudah berdoa dan mengucap syukur. Hebben wij gebeden. Dank u. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Silakan duduk. U mag gaan zitten. Amin. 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 Sekali lagi selamat datang buat saudara semua. Nogmaals welkom voor ieder van u. Kita akan memberikan persembahan. We gaan onze offers brengen. Sebelumnya persembahan kita minggu lalu adalah sebesar En voordat wij het gegeven offer van 265 euro. Halleluja. €265. Halleluja. Kita mau berikan yang lebih lagi buat Tuhan. We willen nog meer geven aan de Heer. Hè? Berikan lebih lagi buat Tuhan. Nog meer geven aan de Heer. Halleluja. Halleluja. Sebelumnya mari kita berdoa. En voordat we dat doen, laten we eerst gaan bidden. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Kau baik, kau luar biasa. Regelen van de financiën. Berikan hikmat yang luar biasa. Geef een buitengewone wijsheid. Terima kasih Bapak. Dank u wel, Di Vader. dalam nama Yesus, In de naam van kami Jezus siap untuk memberi. zijn we klaar om te geven. Halleluja. Halleluja. Amin. Amen. Selamat memberi. U mag gaan geven. Ada kekuatan baru saat mengandalkanmu, menyegarkan jiwaku, terus dalammu. Tak letihku berharap, tak letihku melangkah, tertuju hanya pada janji-Mu, oh Tuhan. Bukan tentangku, namun tentang-Mu. Ini laguku hanya untuk-Mu. Takkan gentar, takkan goyah, sebab Kau ada bersamaku. Berdaulat, Yesus berkuasa atasku. Takkan ragu, takkan takut, sebab Kau selalu menuntunku. Berlari karena-Mu, kekuatanku ada di dalamku. Cek satu. Oke. Cek Tuhan. Oke. Haleluya, shalom. Halleluja, shalom. Ada sukacita hari ini. Is er blijdschap vandaag? Tuhan itu baik buat kita semua ya. De Heer is goed voor ieder van ons. Nggak sia-sia kita yang ada di sini Het is niet voor niets hè, dat we hierheen komen. untuk mencari kebenaran Tuhan. Om de waarheid van de Heer te Sebelum zoeken. itu saya akan membawakan pengumuman buat minggu ini. En voor we verder gaan, geef ik de mededelingen voor deze week. Ada ibadah ATM Er is een ATM-dienst. Rabu 22 Juli Dat is 2026. woensdag 22 juli 2026. Ada online Zoom meeting setengah 8 malam. Dat is een online Zoom-meeting om 7:30 's avonds. Dan juga sebentar juga sebentar jam 4 ada juga Oh, itu minggu depan. oh ya. Dat is voor volgende week. Ja. Ada juga apa? Bible Celgroep. Selfgroep bahasa Belanda. Ja, de Nederlandse celgroep hebben we na de dienst. Dan juga minggu depan En ook volgende week, hari Minggu tanggal 26 Juli 2026 zondag 26 juli 2026, pukul 4 sore om 4 uur 's middags, sesudah ibadah raya na de eredienst. Diaken en coördinator. koordinator dan diagen berkumpul di gereja sini. Dus de coördinator en de diakenen zullen dan hier samenkomen in de kerk. Ada yang baru pertama kali datang. Is er iemand voor het eerst hier aanwezig? Oke, halo, welkom. Welkom. Namanya siapa?
wat is jouw naam? Auke. Auke. Ja. Datang dari mana? Waar kom je vandaan? Ik kom uit Waddinxveen. Waddinxveen. Oke, selamat datang. Welkom. Oke, tolong saudara-saudara. Wilt u me even de hand schudden? Heet en welkom. Iya. Oke, dan juga ada yang mau berlibur buat minggu ini? Er zijn nog mensen die deze week op vakantie Ada gaan. nggak? Oh, zoveel. Zoveel. Oh, Ja, oke. zoveel. Oh ya. Oke, mari kita satu dalam doa. Laten we één woord in gebed. Bapa dalam surga, terima kasih buat hari ini. Vader in de hemel, dank u wel, Heer, voor vandaag. Hari yang ceria Tuhan. Het is een stralende dag. Terima kasih Engkau telah membawa kami ke tempat ini Tuhan. En dank u wel, Heer, dat u ons op deze plaats heeft gebracht. Untuk mendengarkan firman-Mu Tuhan. Om te luisteren naar uw woord, Heer. Kami mau belajar Tuhan. We willen leren, Heer. Kami mengucap syukur Tuhan. En daar zijn we dankbaar voor, Heer. Beri kami juga hati yang rindu akan Engkau Tuhan. Geef ons ook een hart, Heer, dat verlangt naar u. Biar kami terus haus akan Engkau. Zodat we doordorstig mogen zijn naar u. Tuhan Yesus, Heer Jezus. kami juga mau berdoa Tuhan Yesus buat gembala kami Bapak Riki dan juga penterjemah. En we willen ook bidden voor onze voorganger en de vertaalster. Biar juga Tuhan satukan juga mereka Tuhan. Heer, wilt u ze ook één maken. Tuhan yang urapi, Wilt u hen zalven. Tuhan yang jamah. En wilt u aanraken. Begitu juga kami yang akan mendengarkan firman-Mu Tuhan. En zo ook wij, Heer, die naar uw woord zullen luisteren. Biar juga kami terus akan lebih belajar dengan firman-Mu Tuhan. Heer, dat we ook meer mogen leren vanuit uw woord. Kami juga mau berdoa Tuhan Yesus buat anak-anak sekolah minggu. En uw dienst wil ook bidden voor de kinderen van de zondagschool. Guru-guru juga. Ook de onderwijzeressen. Dan juga Tuhan persatukan juga mereka. Heer, wilt u ook één maken. Tuhan jamah juga mereka En Tuhan. Heer, raak ook hen aan. Tuhan, Heer, terima kasih Engkau sangat baik buat kami. Heer, dank u wel. U bent werkelijk goed voor ons. Kami mau mendengarkan firman-Mu En Tuhan. we willen zo naar uw woord luisteren, Heer. Biarlah seturut kehendak-Mu yang jadi Tuhan. Heer, mogen het allemaal naar uw wil geschieden. Kami mau belajar semuanya itu. En wij willen dat alles leren, Heer. Dalam nama Bapa In de naam van de Vader, dan Putra de Zoon dan Roh Kudus. en de Heilige Geest. Amin. Amen. Saya yang akan doakan Dus dan zal ik voor u bidden. itu dengan beberapa saudara yang akan juga berangkat. Ada yang besok, Een aantal broeders en zusters die ook morgen zullen vertrekken. makanya saya mau tanya lagi tadi. Ada yang mau berlibur. Zijn er nog mensen die op Oh, vakantie jangan bilang gaan? mau, semua pada mau. Zeg niet, zijn er mensen die op vakantie willen, want iedereen wil op Ibu ini. vakantie, maar zijn er mensen die Ada? op vakantie gaan? Oke, satu dulu. Oke, yes. Hah? Ini dulu. Oh iya. Zoveel. Amel juga ya. Oke. Waduh, banyak juga ya. Zoveel. Biarpun berlibur di Eropa pun itu berlibur. En ook al gaat u in Europa op vakantie, het is een vakantie. Kalau ada niat mau berlibur ke Alaska, tolong kasih tahu saya. En als er mensen die zijn die het verlangen hebben om naar Alaska op Kutub vakantie te Utara, gaan, Kutub Selatan, kan Dus nggak ada wij- yang ke sana ya. de Noordpool en de Zuidpool, dan mag je dat aan Pariki doorgeven. Dan gaat hij mee. Sebelum saya doakan ada tambahan dulu. Dus voordat ik ga bidden is er nog een aanvulling. Minggu depan saya diminta melayani di gereja Belanda Volgende week ben ik gevraagd om te dienen in de Nederlandse kerk di Groningen. in Groningen. Itu sebabnya firman Tuhan akan dibawakan oleh Bapak Johan Lobo. En daarom zal het woord gebracht worden door Johan Lobo volgende week. Dan karena juga tadi diumumkan ada rapat pengurus, diaken, dan para koordinator. En het had net ook gezegd dat er een vergadering is van de bestuur, de diakenen, de coördinatoren. Dan berhubung sekretaris gereja juga tidak ada En omdat de secretaresse van de kerk er ook niet is volgende week. karena menantunya akan dibaptis, Omdat haar schoonzoon gedoopt wordt. Yay. suaminya Nozomi. De man van de Zomi. Jadi mereka harus ada di sana. Dus zij moeten daar zijn. Nah itu sebabnya saya dari Groningen harus datang untuk menghadiri rapat. Jadi rapat bukan jam 4, jam 5. Dus daar moet ik vanuit Groningen op tijd hier zijn om de vergadering te leiden. En dan is de vergadering niet om 4 uur, maar om 5 uur begint die. Jadi kalian bisa kesempatan makan dulu, habis ibadah makan, jam 5 kita mulai rapat. Dus jullie hebben gelegenheid om na de dienst eerst te gaan eten. En dan om 5 uur zullen we beginnen met de vergadering. Tapi kalau soal makan ya bawa masing-masing gitu ya. Maar als het om het eten gaat, kunt u dat gewoon zelf meenemen. Begitu. Nah, Ja. saya juga minta izin kepada kalian. Dus ik vraag u ook toestemming. Setelah doa berkat, Na de zegenbeden. saya tidak akan langsung berdiri di sana, jangan juga langsung pulang kalian. Ik ga ook niet direct daar staan. En ik vraag ook jullie niet om direct weg te gaan. Karena saya diminta oleh keluarga, ini ntar ketahuan nih.
oleh Pak Silwanus Obadja akan merayakan ulang tahunnya yang ke-70 tahun hari Sabtu. Dus aanstaande zaterdag zal Pak Silvanus Obadja zijn 70ste verjaardag vieren. Jadi saya diminta untuk mengucapkan ucapan selamat bersama juga jemaat. Dus mij is gevraagd om ook de felicitaties uit te spreken gezamenlijk met de gemeente. Jadi tadi diusul ya, habis doa berkat langsung aja nanti saya ucapkan selamat lalu sama-sama jemaat nanti di belakang sini bilang selamat ulang tahun atau happy birthday atau apa begitu ya. Dus daarom is ook net ook gezegd, als straks de zegenbede is uitgesproken, dan zal ik ook de felicitaties doorgeven met de gemeenteleden daarachter dan ook en dan kunnen we ook feliciteren. Baik, karena tadi ada beberapa yang mau berangkat ke Indonesia, Omdat er een aantal zijn die zullen vertrekken naar Indonesië, Manado, ada yang ke New Zealand, is er iemand die naar Nieuw-Zeeland gaat. Ibu Margret ke New Zealand, Ibu Margreet gaat naar Nieuw-Zeeland. menjenguk anak, mantu dan cucu. Haar dochter, haar schoonzoon en haar kleinkinderen Terus ontmoeten. ada yang ke München, Spanje atau Spanje, of weet ik waar jullie naartoe gaan. Jerman ya. Duitsland. Tolong yang mau vakansi bangkit berdiri. Dus degene die op vakantie gaan, willen jullie even gaan staan. Bangkit berdiri. Yang mau vakansi. Degene die op vakantie gaan, willen jullie yang akan vakansi. die op vakantie zullen gaan. Tony juga mau didoakan, Tony. Tony, wil je ook voor jou gebeden worden? Hallo? Ton? Tony, mau didoakan, Anda berdiri, mau didoain vakansi? Jij bent ook gaan staan, ga je ook op vakantie? Oke. Kemana? Ke Pulau Kapuk tidur. Baik, kita mau berdoa. We gaan bidden. Bapa dalam surga, di dalam nama Yesus. Vader in de hemel, in de naam van de Heer Jezus. Saat ini Tuhan, kami mau datang dengan segala keberadaan kami dan kerendahan hati kami. Op dit moment, Heer, willen we komen in al onze omstandigheden met een nederig hart. Di mana kami mengucap syukur dan berterima kasih. Waar wij dank zeggen, Heer. Kalau kami ada sebagaimana kami ada hingga sampai saat ini. Dat we hier mogen zijn zoals we hier nu zijn tot op dit moment. Itu semua oleh karena kasih dan kemurahan-Mu semata-mata. Dat is alles door uw liefde en uw genade alleen. Nah, saat ini izinkan hamba Tuhan En sta uw dienst op dit moment toe, Heer. mendoakan untuk setiap saudara-saudara kami Op te bidden voor elke broeder en zuster. yang berdiri saat ini, Die op dit moment zijn gaan staan. yang akan berangkat Die zullen vertrekken dalam rangka liburan mereka. in de vorm van hun vakantie. Kemanapun mereka pergi Tuhan, En Heer, waar ze ook zullen gaan. kami mau berdoa, We willen bidden. hamba berdoa, Uw dienst gaat bidden. Tuhan penyertaan-Mu turun ke atas mereka. Heer, mogen uw nabijheid over hen nederdalen. Jaga dan lindungi mereka. Heer, waak over hen. Zorg voor hen. Tibakan mereka sampai di tempat tujuan mereka dengan tidak kekurangan satu apapun. En Heer, wilt u ze veilig en wel aanbrengen op de plaats van bestemming zonder iets tekort te komen. Bahkan selama di tempat di mana mereka berada, En Heer, zolang als ze daar zijn op de plaats waar ze dalam zijn, liburan mereka, in Tuhan, hun vakantie, Kau Heer. juga jaga kesehatan Heer, mereka. wilt u ook waken over hun gezondheid. Tuhan Yesus, jauhkan mereka di segala pencobaan, mara bahaya dan sakit penyakit. Heer, hou ze ver weg, Heer, van alle beproevingen, problemen en onheil. Dan terlebih Tuhan, En nog te meer, Heer. walaupun mereka sedang berlibur, Ondanks dat ze vakantie gaan vieren. tapi Engkau tetap pakai mereka untuk menjadi berkat dimanapun mereka berada. Maar Heer, wilt u ze blijven gebruiken, Heer, tot een zegen voor daar waar ze zijn. Bahkan mereka akan menjadi garam dan terang En Heer, ze zullen het zout en het licht zijn. untuk keluarga mereka masing-masing, Voor ieders familie, untuk teman-teman atau siapapun yang mereka temui. voor hun vrienden, Heer, of voor ieder wie ze zullen ontmoeten. Berkati Tuhan Zegen hen, Heer. masa libur mereka. Hun vakantie. Apabila mereka akan kembali ke negeri Belanda, En als ze weer terugkeren naar Nederland, Engkau tetap sertai. Heer, wilt u ook met hen blijven. Engkau tetap tibakan mereka sampai di negeri Belanda dengan tidak kurang apapun. En Heer, wilt u ze ook veilig en wel aanbrengen hier in Nederland zonder iets tekort te komen. Kami serahkan perjalanan mereka En wij geven hun reis over ke dalam tangan yang penuh kasih. in uw liefdevolle handen. Di dalam nama-Mu Yesus, In uw naam, Jezus. perlindungan-Mu, Uw bescherming, penyertaan-Mu, uw nabijheid. bahkan pertolongan-Mu turun ke atas En mereka uw hulp, masing-masing. Heer, zal over ieder van hen nederdalen. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Amin. Silakan duduk ya. Makan zitten. Kinder kebaktian anak-anak. De kinderdienst mag gaan. Kita akan buka sama-sama dalam kitab Efesus pasal 2. We gaan openen in het boek Efezus, hoofdstuk 2. Efesus pasal yang kedua, Efezus, hoofdstuk 2. ayat 8 Efezus, hoofdstuk 2 en dan vers 8 dan 9. en 9.
Sebab karena kasih karunia kamu diselamatkan oleh iman, itu bukan hasil usahamu, tetapi pemberian Allah. Want door genade zijt gij behouden door het geloof. En dat is niet uit uzelf, het is een gave van God. Itu juga, itu bukan hasil pekerjaanmu, jangan ada orang yang memegahkan diri. Dus niet uit werken, opdat niemand roemen. Jadi kita diselamatkan oleh iman, Dus wij zijn gered door het geloof. bukan hasil usaha kita, En dat is niet het succes van onze moeites. bukan hasil pekerjaan kita, En ook niet van dat wat we werken. tapi itu adalah pemberian daripada Allah. Maar dat is een gave van God. Apa yang dapat kita kerjakan untuk memperoleh keselamatan? En wat kunnen wij dan doen, zeg maar, wat kunnen we bewerken om dan die redding, die verlossing te ontvangen? Keselamatan tidak akan pernah dapat kita usahakan. En voor de redding, zeg maar, de verlossing, daar kunnen we nooit veel moeites voor doen. Keselamatan tidak akan pernah karena pekerjaan kita, En de redding zal ook nooit komen vanwege het werk van ons. usaha kita. Of de moeite die wij doen. Karena keselamatan merupakan kasih karunia pemberian Allah. Want de redding, de behoudenis, is een genadegave van de Heer. Tapi bagi mereka yang percaya kepada Tuhan Yesus Kristus Maar voor degenen die geloven in de Heer Jezus dan Christus. menjadikan dia En die maken zichzelf, sebagai Tuhan dan Juru Selamat. maken hem tot heiland en verlosser. Nah, pertanyaan sekarang bagi kita yang sudah menerima keselamatan, En de vraag voor ons is van nu, voor ons die de redding al hebben ontvangen. kita tidak hanya diam-diam saja, Wij blijven niet alleen maar tapi stilletjes. kita harus mengerjakan keselamatan kita itu dengan sungguh-sungguh. Maar wij moeten werkelijk werken aan onze redding. Supaya anugerah keselamatan itu tetap ada dalam hidup kita. Zodat die genade van de behoudenis nog steeds in ons leven is. Artinya satu saat nanti kita akan dibebaskan dari hukuman maut. En dat betekent dat we op een gegeven moment vrijgemaakt zijn van de wet van Dan de bersama-sama de dengan dood. bersama-sama dengan Allah En samen met God berada dalam kerajaan surga. zullen we in het eeuwige koninkrijk van de Heer zijn. Jangan kita yang sudah menerima keselamatan, Laat het niet zo zijn voor ons die al die behoudenis, die redding kita hebben ontvangen, berpikir bahwa sekali selamat tetap selamat. dat wij denken één keer gered blijft gered. Kalau saya jujur, saya juga mau begitu. Want als ik eerlijk ben, wil ik dat ook zo. Dat wil ik. Jadi sekali selamat tetap selamat. Dus één keer gered blijft voor altijd gered. Walaupun bikin dosa berkali-kali, toh tetap selamat. Ondanks dat ik al een aantal keren gezondigd heb, maar het blijft zo dat ik ben nog steeds gered. Maaf bicara, mungkin ada yang mungkin protes atau mungkin komentar. Ja, sorry, misschien zijn degenen die protesteren of dat Ini er bukan commentaar kata leveren. saya, Dit zijn niet mijn tapi woorden, kata firman. maar dat zijn de woorden uit het woord van God. Saat kita terima Yesus, nama kita sudah tercatat dalam kitab buku kehidupan. Dus op het moment dat we de Heer Jezus ontvangen, dan staat onze naam geschreven in het boek des levens. Nggak ada yang bilang amin, nggak apa-apa. Jadi masih nggak percaya kalau nama kita sudah tercatat. Niemand zegt amen, maakt ook niet uit, dus we geloven nog niet dat onze naam geschreven staat in het boek des Nah, levens. pertanyaan selanjutnya, what next? En de volgende vraag is, ja, en wat is dan het volgende? Setelah kita bertobat, terima Yesus, Nadat we ons bekeerd hebben, de Heer Jezus hebben ontvangen, nama kita tercatat dalam kitab buku kehidupan. Haleluya. staat onze naam geschreven in het boek des levens. Halleluja. Tapi tadi saya katakan kita harus kerjakan keselamatan kita itu Maar net heb ik al gezegd, we moeten dus werken yang dari pemberian Allah, voor die behoudenis, die de gaven is van God. by the grace of God, Voor de genade, door de genade van de harus Heer. kita pertahankan Dan moeten we in volharden, supaya dia tetap ada dalam hidup kita. zodat het nog mag blijven in ons Dan leven. kalau kita amati atau kita perhatikan dengan seksama ya En istilahnya, als we er even goed op letten, atau kita analisa apa yang dikatakan oleh Alkitab, en we analyseren even wat er gezegd wordt in de Bijbel, maka kita akan menemukan ayat-ayat dan zullen we versen vinden yang membuat kita harus sungguh-sungguh, die ervoor zorgen dat we werkelijk serieus, sungguh-sungguh. dus we werkelijk serieus, Katakan bersama-sama saya, sungguh-sungguh. zeg samen sungguh-sungguh, werkelijk Sungguh-sungguh. serieus, Haleluya. Halleluja. Untuk mengerjakan keselamatan yang telah Tuhan bukan berikan tapi karuniakan. Om te werken aan de behoudnis of de redding die de Heer ons heeft gegeven, die genade. Bagi saudara dan saya yang percaya akan Tuhan, En voor u en voor mij die geloven in de Heer. ada beberapa penjelasan dalam Alkitab Er zijn een aantal uitleggen in de Bijbel yang menyatakan, die zeggen, nah ini jangan kaget, en daarom verbaas je niet over, schrik er niet bahwa van, kita bisa kehilangan keselamatan. dat wij die redding kunnen verliezen, die behoudenis. Dengan kata lain, kita gagal masuk dalam kerajaan. Dus met andere woorden, we kunnen dan ook falen om in het koninkrijk der hemel te Dengar komen. baik-baik. Luister goed. Untuk masuk dalam kerajaan Allah In het yang kekal, om het koninkrijk van God te komen wat eeuwig is, itu keputusan kita. dat is onze beslissing. Mau masuk atau tidak. Of je naar binnen wil gaan of niet. Nah kalau untuk mau masuk,
En om daar naar binnen te mau gaan, bertemu dengan Tuhan, om de Heer te ontmoeten, bersama-sama dengan Dia, samen met Hem te zijn, kerjakan keselamatan kita dengan sungguh-sungguh. werk dan serieus aan je behoudenis. Jangan main-main dengan grace of God itu. Speel anugerah niet Tuhan. met die genade van de Heer. Tadi saya sudah katakan, kita merasa sudah selamat, nama sudah tercatat dalam kitab kehidupan. Ik heb net al gezegd, we voelen, hè, onze naam staat al geschreven in het boek des levens, we zijn al gered. Lalu kita berbuat semau-maunya kita. En dan doen we lekker wat we willen. Hati-hati. Wees voorzichtig. Tolong dicatat tanggal 19 Juli. Schrijf op 19 juli vandaag. Saya sudah sampaikan hal ini. Heb ik dit al aan u doorgegeven? Artinya nanti kalau di depan Tuhan saya sudah sampaikan. Dus dat betekent als ik straks voor de Heer kom te staan, dat ik kan zeggen, ja Heer, ik heb het zo al Bahkan doorgegeven. ini masuk dalam YouTube nanti. En Biar het staat mereka zelfs, seluruh dunia pun bisa mendengar. het staat zelfs op YouTube, de hele wereld kan het willen horen. Mungkin ada yang bertanya, loh, emang kalau udah selamat kita bisa kehilangan keselamatan itu kan? En dan zijn er misschien mensen die denken van, ik ben al gered en kan ik dan die redding verliezen? Nah, saya mau kasih tahu saudara, Ik wil u dan zeggen, apa yang dapat membuat kita kehilangan keselamatan? wat zorgt ervoor dat wij die redding of die behoudenis Yang kwijtraken? pertama, Het eerste is, het eerste, kebencian. haat. Kebencian. Haat. Coba tolong, ini 1 Yohanes 3:15. 1 Johannes 3 en dan vers 15. Satu Yohanes 3:15. 1 Johannes 3 vers 15. Setiap orang yang membenci saudaranya adalah seorang pembunuh manusia. Yang membenci loh. Dan kamu tahu bahwa tidak ada seorang pembunuh yang tetap memiliki hidup yang kekal di dalam dirinya. Nou, er staat, een ieder die zijn broeder haat, is een mensenmoordenaar. En gij weet dat geen mensenmoordenaar eeuwig leven blijvend in zich Nah, yang heeft. pertama, kebencian itu bisa membuat keselamatan kita yang sudah kita terima hilang. Dus dat het eerste punt, zeg maar, dus de haat kan ervoor zorgen dat de redding die we in eerste instantie hebben ontvangen, dat we die kwijtraken. Ayat ini menjelaskan tentang seseorang yang sebelumnya Deze vers, dat spreekt over een persoon die voorheen, yang telah menerima hidup kekal di dalam dirinya, die al het eeuwige leven in zichzelf heeft ontvangen, tapi dalam perjalanan dia mengiring Kristus, maar in zijn wandel, zeg maar, in het volg van Christus, dia membiarkan ada satu kebencian atau kepahitan yang menguasai hati dan hidupnya. heeft hij haat of bitterheid toegestaan dat mag heersen over zijn hart. Siapapun juga kita, Wie we ook mogen zijn, pendeta, hamba Tuhan, jemaat, pengerja, siapapun juga, voorganger, dienstrecht van God, gemeentelid of wie dan ook, di hadapan Tuhan, voor de Heer, ia disamakan dengan seorang pembunuh. is die gelijk, staat hij gelijk, zeg maar, als aan een moordenaar. Sehingga dia kehilangan kehidupan kekal yang telah dimilikinya. Zodat hij dat eeuwige leven wat hij had ontvangen, heeft hij kwijtgeraakt. Coba kita lihat ayat teks sebelumnya, ayat 14. Laten we kijken de vers daarvoor, in vers 14. Tuh, kita tahu bahwa kita sudah berpindah dari dalam maut ke dalam hidup. Yaitu karena kita mengasihi saudara kita, barang siapa tidak mengasihi, ia tetap di dalam maut. Dus vers 14 daarvoor zegt, wij weten dat wij overgegaan zijn uit de dood in het leven, omdat wij de broeders lief hebben. Wie niet lief heeft, blijft in Jadi de kita dood. tahu di sini bahwa kita sudah berpindah dari dalam maut ke dalam hidup. Dus Jadi berarti kita sudah masuk dalam kekekalan sebenarnya. Dus wij lezen hier dat we vanuit de dood al in zijn gegaan in het leven. Betekent ook dat we het eeuwige leven al hebben ontvangen. Berpindah dari dalam maut ke dalam hidup yang kekal. Dus wij gaan vanuit de dood, zijn we overgegaan naar het eeuwig Dan leven. ini yang harus sungguh-sungguh kita kerjakan. En hier moeten we serieus aan werken. Saat dunia membenci kita, Dus op het moment dat de wereld ons haat, dunia akan mengejek kita karena kita percaya Tuhan. de Heer zal ons echt kleineren en bespotten omdat wij geloven in de Bahkan mereka Heer. melakukan tindakan-tindakan yang mungkin menyakitkan kita. En zij doen misschien allerlei dingen die ons pijn doen. Tapi Alkitab katakan bahwa kita harus tetap mengasihi mereka. Maar de Bijbel zegt dat we hun moeten blijven liefhebben. Itu sebabnya Alkitab juga katakan bahwa Yesus katakan kasihilah musuhmu. En daarom, de Bijbel zegt ook, Jezus zegt ook, je moet je vijand liefhebben. Kalau iblis katakan benci, udah musuhmu, dia udah musuhan begitu. En terwijl de Duitsers zeggen, we haten maar, dit is toch al je vijand? Karena barang siapa tidak mengasihi maka ia tetap di dalam maut, kata di situ. Want wie niet lief heeft, die is in de dood. Jadi sekali lagi bukan kata saya, ini Alkitab bilang. Dus nogmaals, het zijn niet mijn woorden, het is de Bijbel die het Barang zegt. siapa tidak mengasihi ia tetap di dalam maut. Dus wie niet lief heeft, die blijft in de dood. Mengasihi yang ditekankan dalam ayat ini Dus de liefde wordt benadrukt in deze vers. adalah mengasihi yang bukan hanya dengan perkataan aja I love you gitu kan. Dat is Kita ook- gampang bilang I love you, Dat is I het love lief. me.
Dat is het liefhebben niet alleen maar met de woorden, hè, van oh ik hou van jou, oh ik hou van jou. I love you, you love me. Ik hou van jou, jij houdt van mij. Kalau Indonesia bilang I love you, you love me, kita main lap-lapan. Ja, dat kan je niet vertalen. Dilap gitu loh. Ja, dus dat is niet te vertalen als een grapje in het Indonesisch. Nah, In het Nederlands is het tapi oké. bukan hanya perkataan, Maar dat zijn niet alleen maar woorden bukan hanya satu perasaan saja, en niet alleen maar een gevoel, tapi dengan perbuatan. maar met onze daden. Tapi perbuatan ini dalam kebenaran firman Tuhan. Maar die daden die moeten wel zijn in de waarheid van Gods woord. Haleluya. Halleluja. Salah satu tanda kehidupan manusia pada akhir zaman ini, Een van de tekenen van de mensen hier in deze eindtijd, di mana kasih di antara sesama sudah menjadi dimulai daar is er te zien zeg maar, dat de onderlinge liefde met de naaste is al gekoeld. atau hambar. Dus Hambar ya. ja, zwak af, het gaat achteruit. Oleh sebab itu lakukan perbuatan kasih En daarom doe de dingen in liefde. sebagai orang yang telah menerima anugerah hidup kekal. Als een persoon die al de genade van de eeuwige leven van de behouding heeft ontvangen. Untuk kita bisa mengalahkan dan menghancurkan kebencian itu. Zodat we die haat zeg maar kunnen overwinnen. Supaya kita bisa tetap memiliki hidup kekal dalam Kristus. Zodat wij het eeuwige leven kunnen blijven behouden in Christus. Dengar baik-baik. Luister goed. Di dalam kasih itu harus ada pengorbanan. In die liefde daar moet ook offer zijn. Nggak ada yang bilang amin ya. Er is niemand die amen zegt, maakt niet uit. Saudara, waktu kalian mau menikah nih, bagi menikah kan, yang udah pernah jatuh cinta kan perlu pengorbanan. Dus broeders en zusters, als u wilt trouwen, als u al een keer verkering heeft gehad, dat kost allemaal offers moet je daarvoor brengen. Halleluja. Kita mengasihi orang kita kasih perlu pengorbanan. Als wij die persoon lief hebben, dan moeten we daar offers voor brengen. Kalau di Indonesia tiap malam minggu harus diapelin, didatengin. Dus in dinsdag of in Indonesië zeg maar elke zaterdagavond, dan moet je dan bij die persoon komen. Padahal udah nggak ada duit tapi dibela-belain. Je hebt er eigenlijk al geen geld meer, maar je moet dat toch doen. Halleluja. Halleluja. Perlu ada pengorbanan. Dus je moet offers brengen. Tapi bukan juga hanya pengorbanan, Maar niet alleen maar offers, tapi pengampunan juga. maar ook vergeving. Kadang-kadang ya orang yang kita juga kasih kadang-kadang tanpa sadar dia menyinggung kita, menyakiti kita, ya kita harus ampuni. Dus je moet ook vergeven, zeg maar, want mensen die wij lief hebben, die kunnen ons ook pijn doen, die kunnen ons kwetsen. Ja, en dan moet je kunnen vergeven. Karena begitu dalam kasih ada pengorbanan dan pengampunan. Want op het moment dat er in die liefde offers brengen zit en vergeving, Dan mereka pun, kita pun akan melihat teladannya Kristus dalam hidup kita. dan zullen zij ook en wij ook kunnen zien het voorbeeld wat Christus ons heeft gegeven. Tapi seringkali kita yang namanya manusia, Pak. Maar heel vaak, wij zijn maar eenmaal een mensenpaar, zeggen ze Saya dan. selalu sering katakan ini. En dat wordt ook vaak gezegd. Bilang, Ibu Angki menyakiti saya, Dus ik heb haar Ricky pijn gedaan. tapi karena Alkitab juga katakan saya harus ampuni. Maar omdat de Bijbel zegt ik moet vergeven, dan vergeef ik haar Saya ook. ampuni. Dan vergeef ik haar ook. Tapi jangan bikin lagi ya. Maar niet nog een keer doen, hè? Denk erom, niet nog een Itu keer belum doen. 100% mengampuni. Betekent dat je nog niet 100% hebt vergeven. Belum 100%. Nog niet 100%. Masih ada embel-embelnya tapi. Dus er zit toch iets, een stukje achter, zeg maar, van maar. Sudah mengampuni tapi ngancem. Tapi jangan bikin lagi. Dus je hebt eigenlijk al vergeven, maar je valt die persoon aan, want niet nog een keer doen, hè? Itu kan urusannya dia mau menyakiti saya lagi atau tidak kan urusannya dia. Dat is voor mijn zaak of ik het nog een keertje wil doen om mijn pijn te doen of niet. Yang penting kita tetap mengampuni. Het belangrijkste is dat we terima blijven kasih dia vergeven. bilang. Amin. Halleluja, dankjewel dat er iemand Yang amen zegt. kedua, Het tweede. tadi yang pertama apa? Het eerste was, Kalau kita bisa kehilangan keselamatan, kebencian. dus de eerste is, we kunnen de behoudenis verliezen als we haten. Yang kedua adalah gagal menjadi pohon yang baik dengan buah kebenaran. Dus de tweede is zeg maar een falen in een goede boom te zijn die goede vrucht voortbrengt. Dalam Matius 7 ayat 17 sampai 20 Dus in Matthäus 7, itu menjelaskan tentang perbedaan antara pohon yang baik dengan buah yang baik dus in Matthäus 7 wordt er uitgelegd over wat een goede en een slechte boom is. dan pohon yang tidak baik En ook de boom die niet goed is, dengan buah yang tidak baik. met niet goede vruchten. Een goede boom met niet goede vruchten. Tidak mungkin pohon yang baik itu menghasilkan buah yang tidak baik ataupun pohon yang tidak baik itu menghasilkan buah yang baik. Dus een goede boom kan geen slechte vrucht dragen. Coba. Of een slechte boom goede vruchten. Ayat 17 dulu ayat. Demikianlah setiap pohon yang baik menghasilkan buah yang baik. Sedang pohon yang tidak baik menghasilkan buah yang tidak baik. Dus nu eerst vers 17. Zo brengt iedere goede boom goede vruchten voort, maar een slechte boom brengt slechte vruchten voort. Tidak mungkin pohon yang baik itu menghasilkan buah yang tidak baik. Ataupun sebaliknya lah, pohon yang tidak baik itu menghasilkan buah yang baik. Dus een goede boom kan geen slechte vrucht dragen, of andersom, een slechte boom kan geen goede vrucht dragen. Dan setiap pohon yang tidak menghasilkan buah yang baik pasti ditebang dan dibuang ke dalam api.
En in iedere boom die geen goede vrucht voortbrengt, wordt uitgehouwen en in het vuur geworpen. Jadi dari buahnya lah kamu akan mengenal mereka. Zo zult gij hen dan aan hun vrucht herkennen. Jadi dari buahnya lah kita dapat mengenal mereka. Dus aan de vrucht zullen we hen kennen. Sebenarnya ayat ini dikatakan Tuhan Yesus Eigenlijk deze vers wordt gezegd door de Heer Jezus. karena ada kaitannya dengan nabi-nabi palsu Omdat dat heeft eigenlijk een verband met de valse profeten. yang datang seperti domba, Die komen als schapen, tapi sebenarnya mereka adalah serigala yang buas, maar eigenlijk zijn ze roofgierige wolven. di mana mereka memberikan pengajaran yang tidak sesuai dengan kebenaran firman Tuhan. Waar ze eigenlijk een leer brengen die niet gelijk is aan de waarheid van Gods woord. Dari buahnya lah engkau bisa menilai dan melihat mereka. Dus aan hun vrucht zult u ze kunnen beoordelen of hen kennen. Ada kalanya kita nggak bisa lihat, nggak bisa menilai buah yang sudah kita keluarkan. En soms is het zo dat wij niet kunnen beoordelen, zeg maar, de vrucht die we voortbrengen. Tapi orang lain yang bisa lihat. Maar andere mensen kunnen het zien. Jadi hati-hati. Dus wees voorzichtig. Dan ayat ini juga satu perumpamaan yang diajarkan En deze vers is ook een gelijkenis die onderwezen is. untuk memahami bahwa sebagai orang percaya kepada Kristus, Om te begrijpen, zeg maar, hoe het is voor een gelovige die gelooft in Christus. dengar baik-baik. Luister goed. Kita adalah pohon yang baik. Wij zijn een goede boom. Amin. Amen. Bilang kiri kanan kita, Zeg links en rechts van u. kamu adalah pohon yang baik. Je bent een goede boom. Lalu yang sebelah tadi, En degene die ernaast staat, kamu die zegt, adalah pohon yang baik. je bent ook een goede boom. Artinya Dat betekent menghasilkan buah kehidupan yang baik juga. dat je ook in je leven goede vruchten voortbrengt. Dan itu pun harus dipertahankan En daar moet je ook in volharden. supaya menghasilkan buahnya tetap baik terus. Zodat je ook door die goede vrucht blijft voortbrengen. Karena dalam Matius 7, 21, 23 ini nggak usah dibuka. In Matthäus 7 vers 21 of 23 zegt. Firman Tuhan mengatakan jika kita gagal untuk mempertahankan Dat staat als wij falen, zeg maar, in volharding. kehendak Bapa dalam kehidupan kita, Voor de wil van de Vader in ons leven. maka Tuhan tidak segan-segan, Dan zal de Heer niet nalaten. tidak segan-segan untuk mengatakan supaya kita enyah dari hadapan Dan Tuhan. zal hij niet nalaten om te zeggen, ga weg van mij. Kalian sudah tahu ayat ini? U kent die vers al? Karena bukan setiap orang yang berseru Tuhan, Tuhan Want niet een ieder die roept, Heere, Heere, yang akan masuk dalam kerajaan surga, die zal het koninkrijk der hemelen binnengaan. tapi hanya mereka yang melakukan kehendak Bapa. Maar alleen zij die de wil van de Vader doen. Bahkan di ayat sebelumnya dikatakan, En in de vers daarvoor werd gezegd, Tuhan, bukankah aku sudah bernubuat demi namamu? o Heer, heb ik al niet geprofiteerd in uw naam? Aku sudah melakukan mujizat, mengusir setan semua demi namamu. Ik heb al wonderen gedaan, ik heb de duivelen uitgedreven in uw naam. Ini adalah orang-orang yang sudah percaya Tuhan, bahkan punya kuasa, Let goed op, dit zijn de mensen die al geloven in de Heer en ook al bij machten zijn, kracht punya hebben. karunia. Ze hebben de gaven. Tapi Tuhan gak segan-segan bilang enyah dari hadapan. Maar de Heer zal ook niet nalaten om openlijk te zeggen van, ga weg van mij. Engkau yang bahkan dikatakan engkau yang melakukan kejahatan. Want je doet, gij werken der wetteloosheid, je doet kwaad. Jadi bukan orang juga yang berseru Tuhan, Tuhan akan masuk ke kerajaan surga. Dus niet alle mensen die roepen, Heere, Heere, zal het koninkrijk der God binnengaan. Tapi jika kita tetap hidup dalam kebenaran firman Tuhan, Maar als wij blijven leven in de waarheid van Gods dengar woord, baik-baik, luister goed, maka yang kita hidupi dan zal dat wat wij dan yang leven kita lakukan en dat wat wij doen, adalah kehendak Bapa, is de wil van de Vader. maka hasilnya luar biasa. En dan zal ook het succes, zeg maar, Buahnya pun terlihat. buitengewoon zijn. Itu sebabnya De vrucht zal goed zijn. itu sebabnya kita harus mempertahankan posisi kita sebagai pohon yang baik. En daar moeten we dus volharden, zeg maar, in onze positie als een goede boom. Dengan buah yang benar. Met de ware vrucht. Karena ada buah juga yang rusak, saudara. Want er zijn ook vruchten die niet goed zijn, die Tapi kapot zijn. pohon yang baik dengan buah yang benar di hadapan Tuhan. Maar goede bomen zijn die waarachtige vrucht voortbrengen voor de Heer. Agar kita bisa masuk dalam kerajaan surga. Dan zullen wij ook het koninkrijk der hemelen Saya mau binnen kunnen gaan. kasih beberapa contoh dari Alkitab. Ik wil een aantal voorbeelden geven vanuit de Bijbel. Seperti Salomo. Zoals Salomo. Di masa mudanya, In zijn jeugd, hidupnya tuh benar dan berkenan di hati Tuhan. zijn leven was rechtvaardig en welgevallig voor de Heer. Bahkan Alkitab mengatakan Salomo ini mengalami perjumpaan dengan Tuhan itu 2 kali. En de Bijbel zegt ook dat Salomo heeft 2 keer de Heer ontmoet. Bahkan ketika Tuhan menanyakan, En op het moment dat God hem vroeg, apa yang Salomo minta? want wat wil je nou vragen, Salomo? Salomo mintanya Wat vroeg Salomo? bukan harta kekayaan tapi perkara rohani. Niet alleen maar rijkdommen, maar geestelijke dingen. Perkara rohani. Dus geestelijke dingen. Artinya dia minta kebijaksanaan, wijsheid. Hij vroeg om wijsheid.
dapat menimbang perkara dengan benar. Dat hij de dingen op goede manier kon oplossen. Dia Kon tidak afwegen. minta harta kekayaan, Hij vroeg geen rijkdommen. karena dia minta hikmat, kebijaksanaan. Hij vroeg wijsheid en inzicht. Malah Tuhan kasih bonus sama dia. En de Heer heeft hem toen ook nog een bonus Dia gegeven. dapat juga kekayaan. Hij heeft zelfs ook nog die rijkdom Tidak hanya ontvangen. itu, saudara. En niet alleen dat. Salomo bahkan dipercayakan Tuhan De Salomo is toevertrouwd door de Heere God. untuk membangun bait Allah yang sebenarnya ayahnya tuh yang namanya Daud ingin bangun bait Allah, tapi tidak bisa dibangun. Salomo was toevertrouwd om de tempel van God te bouwen, wat eigenlijk zijn vader zou doen, maar dat werd hem niet toevertrouwd, maar Salomo. Karena Daud banyak penumpakan darah, Omdat David heel veel bloed heeft laten maka vloeien. Tuhan tidak mengizinkan Daud yang membangun bait Allah. En daarom stond er God ook niet toe dat David de tempel zou herbouwen. Dan waktu Salomo diizinkan Tuhan, dipercayakan untuk membangun bait Allah, En toen Salomo toestemming kreeg of toevertrouwd werd door de Heer om die tempel op te bouwen. nanti baca di rumah dalam 2 Tawarik ceritanya. Dus lees het maar in 2 Kronieken. Pada waktu bait Allah ditabiskan, Dus op het moment dat de tempel van God werd ingezegend, bevestigd. Alkitab mencatat De Bijbel schrijft, kemuliaan Tuhan de heerlijkheid van de Heer, memenuhi bait Allah. die vervulde die tempel van God. Alkitab katakan, En de Bijbel zegt, tidak ada imam yang tahan berdiri. er is geen ene priester die bij machten was om te blijven staan. Mereka sujud tersungkur di hadapan Tuhan. Dus ze vielen op hun knieën en ze bouwden zich helemaal voorover voor de Heer. Sebegitu dipercayakan Tuhan. Zo erg is het hen toevertrouwd. Salomo yang luar biasa. Die Salomo die buitengewoon was. Saat bait Allah ditaruh, kemuliaan Tuhan turun sampai nggak ada yang tahan berdiri. Mereka sujud menyembah. Op het moment dat de tempel van God werd vervuld met de aanwezigheid van God, niemand was bij macht om te blijven staan. Iedereen viel op zijn knieën en boog voorover. Sungguh Tuhan berkenan atas Salomo. De Heer had werkelijk welgevallen voor de Heer. Bahkan Alkitab katakan, En de Bijbel zegt, saat Salomo mempersembahkan korban, op het moment dat Salomo zijn offer bracht, maka Tuhan berkenan dengan api had de Heer welgevallen in het vuur, yang Tuhan turunkan juga dari langit, die de Heer ook liet nederdalen vanuit de hemel. sehingga kemuliaan Tuhan juga turun. En ook daar werd de heerlijkheid van de Heer kwam naar beneden. Itu lagi jaya-jaya, lagi benar-benar sungguh-sungguh di dalam Tuhan sehingga Tuhan berkenan. Ja, dus hij was werkelijk serieus in de Heer, zodat daar de aanwezigheid van God nederdaalde. 2 kali bertemu Tuhan, 2 keer over heeft hij de Heer ontmoet dipercayakan Tuhan bangun bait Allah, en toevertrouwd door de Heer om de tempel op te bouwen. dapat kebijaksanaan. Hij kreeg wijsheid. Haleluya. Halleluja. Tapi Salomo gagal mempertahankan hidupnya Maar Salomo faalde in het volharden in zijn leven. untuk tetap menjadi pohon yang baik Om te blijven die goede boom dengan buah yang benar met de juiste vruchten. dalam usia tuanya. In zijn oude dag, zeg maar op zijn oude dag. 1 Raja-Raja 11 ayat 6 katakan, 1 Koningen 6 vertelt. Salomo melakukan apa yang jahat di mata Tuhan Salomo heeft gedaan dat wat kwaad was in de ogen van de Heer. dengan melakukan penyembahan kepada dewa-dewa dari istri-istri. Dus om afgoderij te doen, zeg maar, aan de goden van zijn vrouwen. Salomo melakukan apa yang jahat di mata Tuhan dan ia tidak dengan sepenuh hati mengikuti Tuhan seperti Daud. Dus Salomo die deed dat wat kwaad was in de ogen van de Heer. En hij deed het niet met geheel zijn hart, volgde hij de Heer niet. Dus zoals David zijn vader had gedaan. Ini yang dibilang so father so son. En dit is wat dus gezegd, zo vader, zo zoon. Daud yang tadinya dipakai Tuhan diurapi, gagal juga. En David, die ook eerst gebruikt was door de Heer, zelfs gezalfd was, heeft ook gefaald. Salomo yang ketemu Tuhan, En Salomo heeft de Heer ontmoet. ngomong, Die heeft gesproken met hem. gagal juga pada akhirnya. En die heeft uiteindelijk ook gefaald. Dengar baik-baik. Luister goed. Itu orang-orang luar biasa. Dat zijn buitengewone mensen. Daud dan Salomo. David en Salomo. Wie zijn wij? Wie zijn wij? Siapa kita? Wie zijn wij? Kita bukan seperti Daud. Wij zijn niet zoals David. Kita bukan Salomo. Wij zijn ook niet zoals Salomo. Tapi kita adalah kita. Maar wij zijn dan heel zoals wij zijn. Saat Tuhan panggil kita, Dus op het moment dat de Heer ons roept, Tuhan panggil kita sebagaimana kita ada. dan roept de Heer ons op het moment zoals we dan zijn. Itu sebabnya engkau telah menerima keselamatan, pertahankan keselamatan. En daarom, je hebt die redding of die behoudens al ontvangen, houd je daar dan ook vast. Jangan sia-siakan. Dus laat het niet voor niets Jangan voorbij anggap gaan. enteng. Neem het niet te licht op. Jangan anggap remeh. Neem het niet te licht van Toh op. buktinya saya masih hidup sampai sekarang. Ah, het bewijs is, ik leef toch nog tot nu toe. Toh buktinya saya masih bisa, wah,
bisa senang-senang toh, Tuhan nggak hukum apa-apa sama saya. Het is toch bewijs, is het toch? Ik heb het toch helemaal goed. Ik ben blij, de Heer heeft me helemaal nog niet veroordeeld. Bukan berarti kita tunggu dihukum Tuhan, tidak. Masalahnya kita nih di dunianya sementara, bro. Betekent niet of je zeg maar al veroordeeld bent, maar het gaat erom dat je in dit leven ben je maar eventjes. Kita tinggal tunggu waktunya aja datang. Hoef alleen maar te wachten op die tijd die Nah, yang komt. bakal kekal itu nanti di atas sana. En als dat wat eeuwig is straks daarboven zal zijn. Contoh lain, Een ander voorbeeld. Demas. Demas. Kalau 2 Timotius 4 ayat 10, nggak usah dibuka ya. Saya jelaskan saja, 2 Timotius 4 ayat 10. 2 Timotheus 4 vers 10. Dengan jelas Paulus memberitahukan kepada Timotius En Paulus heeft heel duidelijk aan Timotheus gezegd bahwa Demas yang menjadi bagian dalam tim pelayanan Paulus, dat Demas, die was ook een van de teamleden zeg maar in de bediening van yang Paulus, sebelumnya telah memenuhi kualifikasi die voorheen zeg maar voldaan had aan een bepaalde kwaliteit untuk bisa mengikuti Paulus. om Paulus dan ook te volgen. Karena dengar baik-baik, Paulus itu nggak sembarangan ngajak orang untuk terlibat dalam tim misi. Want luister goed, Paulus had niet zomaar iedereen mee laten gaan in zijn team van missie. Pada misi yang pertama, De eerste missie, pelayanan Paulus bersama dengan Barnabas. dat was de bediening van Paulus samen met Barnabas. Lalu misi yang kedua, Paulus bersama Silas. En de tweede missie was Paulus met Silas. Nah, ini ada perbedaan pendapat antara Paulus dengan Barnabas En daar is dus een meningsverschil zeg maar tussen Paulus en Barnabas. untuk Barnabas minta supaya Yohanes yang disebut Markus itu masuk dalam pelayanan misinya. Om Johannes, die genoemd wordt Marcus, om mee te gaan in zijn missiebediening. Nah, karena Paulus menilai En omdat Paulus beoordeelde, Markus Bauran, bukan Markus Bauran. Marcus Wouwran, niet Marcus Wouwran. Bukan. Niet Namanya Markus, Wouwran. Yohanes aja lah. Dus Marcus heet hij nou eenmaal, maar we noemen Johannes ook. Dia tidak komitmen. Hij had niet die commitment. Kesungguhan dalam pelayanannya itu nggak ada. Dus die serieusheid die in de Heer, die had hij niet. Jadi dia tidak In zijn bediening. memenuhi kualifikasi Dus hij had niet voldaan aan de kwalificatie untuk pelayanan selanjutnya. voor de verdere bediening. Artinya setiap pribadi, Dat betekent dus dat ieder persoon, individu dalam tim Paulus ieder individu in het team van Paulus, harus memiliki kwalifikasi, moet dus bezitten een aantal kwalificaties. kualitas rohani, Zijn geestelijke kwaliteit, iya, yang harus teruji. die moet eerst getest worden. Tahan bantingan segala macam lah pokoknya. Je moet dus tegen allerlei strijd kunnen en aanvallen. Tapi dalam suratnya kepada Timotius, Maar in de brief aan Timotheus, ini dia kuncinya. dit is de sleutel. Paulus memberitahu Paulus laat daar weten kalau tadi dat eerst Yohanes yang disebut Markus dat Johannes, die Marcus genoemd wordt, tidak komitmen dalam pelayanan, geen commitment had in zijn bediening. tapi Demas. Maar Demas, Paulus kasih tahu ke Timotius, Paulus heeft laten weten aan Timotheus, Demas sudah mencintai dunia, Demas die houdt al van de wereld tidak ikut dalam pelayanan. en hij gaat niet mee in de bediening. Artinya Demas gagal untuk mempertahankan diri, Betekent dat Demas had gefaald in het volharden van zichzelf. menjadi pohon yang baik In het volharden in een goede boom te blijven. dengan buah kehidupan yang benar di hadapan Tuhan. Met vruchten zeg maar in het werkelijk leven. Kisah Rasul 15 itu nanti bisa Handelingen ayat 15. 37. Handelingen 15 en dan vers 37. Barnabas ingin bawa juga Yohanes yang disebut Markus. Dus Barnabas die wilde die Johannes meenemen, die Marcus genoemd werd. 38. In vers 38. Tapi Paulus dengan tegas berkata bahwa tidak baik buat serta orang yang telah meninggalkan mereka di Pamfilia dan tidak mau turut bekerja bersama-sama dengan mereka. Jadi nggak komitmen. Dus maar Paulus bleef van oordeel dat men niet iemand bij zich moest hebben die hen na Pamphylium had verlaten en zich met hen tot het werk had begeven. Niet, 39. vers 39. Hal itu menimbulkan perselisihan yang tajam sehingga mereka berpisah dan Barnabas sama Markus juga sampai yang berlayar ke Siprus. En er ontstond een verbittering, zodat zij uiteengingen en Barnabas met Marcus naar Cyprus voerde. 40. Vers 40. Tapi Paulus memilih Silas dan sesudah diserahkan oleh saudara-saudara itu kepada kasih karunia Tuhan. Maar Paulus koos zich Silas en vertrok door de broeders aan de genade des Heeren opgedragen. Yang ketiga, Het derde punt. nah ini harus diperhatikan baik-baik. En hier moet je eens goed op letten.
Mungkin kalau kebencian kita udah bisa mengampuni. Misschien als we haten kunnen we vergeven. Haleluya. Lalu mungkin kita juga berhasil menjadi pohon yang baik dengan buah yang baik, yaitu buah kebenaran. En misschien kunnen we ook succesvol zijn, een goede boom te zijn, een goede vrucht voort te brengen. Yang ketiga ini harus dengar baik-baik, perhatikan baik-baik. En het derde, daar moet je goed op letten, goed naar luisteren. Yang ketiga adalah mencemarkan pakaian kekudusan. Dus het derde punt is vervuilen het heilige kleed. Zeg maar, je kleed. Wahyu 3 sampai 5. Dus Openbaringen 3. Wahyu 3 Openbaringen 3. Vers 3. ayat 3. Openbaringen, Wahyu 3 ayat 3. Openbaringen 3, vers 3. Karena itu ingatlah bagaimana engkau telah menerima dan mendengarnya, turutilah itu dan bertobatlah, karena jikalau engkau tidak berjaga-jaga, aku akan datang seperti pencuri dan engkau tidak tahu pada waktu manakah aku tiba-tiba datang kepadamu. Bedenk dan hoe gij het ontvangen en gehoord hebt, en bewaart het en bekeer u. Indien gij dan niet wakker wordt, zal ik komen als een dief, en gij zult het niet weten op welk uur ik u zal overvallen. Vers 4. Tetapi di Sardis ada beberapa orang yang tidak mencemarkan pakaiannya. Mereka akan berjalan dengan aku dalam pakaian putih, karena mereka adalah layak untuk itu. Dus gij hebben enkele personen te Sardes die hun klederen niet hebben bezoedeld of hebben vervuild, en zij zullen met mij in witte klederen wandelen, omdat zij het waardig zijn. Barang siapa menang, ia akan dikenakan pakaian putih yang demikian. Aku tidak akan menghapus namanya dari kitab kehidupan, melainkan aku akan mengaku namanya di hadapan Bapakku dan di hadapan para malaikat. En dan vers 5. Wie overwint zal dus bekleed worden met witte klederen. En ik zal zijn naam geenszins uitwissen uit het boek des levens. Maar ik zal zijn naam belijden voor mijn Vader en voor zijn engelen. Tuh, jelas tuh di sini, aku tidak akan menghapus namanya dari kitab kehidupan. Jadi ada kemungkinan bisa dihapus. Dus hier staat, ik zal zijn naam geenszins uitwissen uit het boek des levens. Dus dat betekent dat de mogelijkheid er is om het uit te Kita wissen. mencemarkan pakaian putih yang sudah kita kenakan sebenarnya. Dus als we al vervuilen, zeg maar, dat witte kleed wat we eigenlijk al dragen, die witte klederen. Jadi ini jelas sekali. Dus hier is het erg duidelijk. Jadi keselamatan itu hati-hati saudara, jangan main-main. Die redding, broeders en zusters, wees daar voorzichtig mee, speel daar Itu geen spelletje memang mee. diberikan oleh Tuhan. Want dat is inderdaad gegeven door de Pemberian Heer. itu gratis, cuma-cuma, nggak bisa dibeli di toko manapun juga. Dus het is een gave, een gift die je hebt gekregen. Het is gratis ontvangen. Je kunt er geen ene winkel kopen. Bukan oleh karena usaha kita atau kekuatan, nggak bisa juga itu En karena pemberian. Ook niet door onze eigen moeite of dingen die wij doen, zeg maar. Het is gewoon gratis gegeven. Pakaian merupakan bahasa simbol untuk menjelaskan satu kehidupan. Dus klederen, dat spreekt over, als een symbool, zeg maar, over een bepaald leven. Saat kita percaya pada Kristus, Op het moment dat we geloven in Christus, darahnya telah menguduskan dan menyucikan kita. heeft zijn bloed ons al gereinigd en gewassen. Sehingga kita memakai pakaian putih. Zodat we die witte klederen kunnen dragen. Ini keadaan yang sangat luar biasa untuk kita setiap orang yang percaya. En dit is dus omstandigheden die buitengewoon zijn voor ons als Dengar baik-baik. gelovigen. Kita harus tetap memelihara dan berjuang. En daarom, luister goed, we moeten blijven verzorgen, zeg maar, en strijden. Supaya hidup kita tetap kudus dan berkenan di hadapan Tuhan. Zodat ons leven heilig blijft en welgevallig voor de Heer. Nah, kalau kita sudah memakai pakaian putih lalu kita cemarkan, En als wij dus al die witte klederen hebben ontvangen en wij bezoedelen ze of vervuilen ze. ini bukan saya tapi Alkitab tadi sudah tuliskan atau katakan, Dat is niet wat ik zeg, maar wat de Bijbel net al heeft gezegd. pasti namanya akan dihapus Dan zal zeker je naam worden uitgewist uit het boek. dari kitab kehidupan. Van het boek des levens. Bahkan yang lebih sedih, Tuhan Yesus juga nggak mengakui namanya di hadapan Allah Bapa dan di hadapan para malaikat. En wat nog verdrietig is, de Heer zal onze naam niet belijden voor God de Vader en voor de engelen. Ingat sekali lagi, Dus herinner nog een keer. saudara dan saya sudah dikuduskan. U en ik, wij zijn al geheiligd. Katakan amin, saudara Zeg dan amin. saya U sudah en ik dikuduskan. zijn al geheiligd. Saat kita terima Yesus sebagai Tuhan dan Juru Selamat, Op het moment dat we de Heer Jezus ontvangen als onze heiland en verlosser, kita memakai pakaian yang putih. dan gebruiken we die witte klederen. Karena darah Yesus yang menyucikan segala dosa dan kesalahan. Want het bloed van Jezus, dat reinigt al onze zonden en fouten. Lalu, haleluya, En dan, halleluja, glory. Ini saya senang. dit vind ik fijn.
Kalau Tuhan sudah kuduskan dan sucikan kita pakai pakaian putih. Als de Heer ons al geheiligd en gereinigd heeft met witte Bukan klederen, letterlijk pakaian putih, saudara, bukan. is niet letterlijk witte klederen, Tapi kita sudah dibersihkan yang tadinya penuh dengan dosa, Maar wij- kesalahan. wij zijn al Bersih. gereinigd. We hebben eerst waren we vol van zonden en fouten, maar we zijn gereinigd, schoon. Please, alsjeblieft, jangan dikotori lagi. Alsjeblieft, maak het niet weer vuil. Karena Roma 8 ayat 8 katakan, Want Romeinen 8 vers 8 zegt, mereka yang hidup di dalam daging tidak mungkin berkenan kepada Allah. als zij die leven in het vlees zullen nooit welgevallen zijn voor de Heer. Itu sebabnya usahakan jangan sampai nama kita dihapus dari kitab kehidupan. En daarom doe heel veel moeite om ervoor te zorgen dat onze naam niet wordt uitgewist uit het boek des levens. Kalau dalam 2 Petrus 1 ayat 5 sampai 11, Als we in 2 tapi itu terlalu panjang. Petrus 1, Tapi nggak apa-apa deh. 2 Petrus 1 ya. 2 Petrus 1, Justru karena itu kamu harus dengan sungguh-sungguh berusaha untuk menambahkan kepada imanmu kebajikan dan kepada kebajikan pengetahuan. 2 Petrus 1 Ja. ayat 5. maar schraagt om deze reden met de betoon van alle ijver door uw geloof de deugd voor de deugd de kennis, Dan kepada pengetahuan penguasaan diri, kepada penguasaan diri ketekunan dan kepada ketekunan kesalehan. Oh haleluya. dus door de kennis de zelfbeheersing, door de zelfbeheersing de volharding en door de volharding de godsvrucht. Dan kepada kesalehan kasih akan saudara-saudara yang tadi juga tuh jangan sampai kita benci, dan kepada kasih akan saudara-saudara, kasih akan semua orang. Dus door de godsvrucht en de broederliefde en door de broederliefde de liefde jegens allen. Sebab apabila semuanya itu ada padamu dengan berlimpah-limpah, kamu akan dibuat menjadi giat dan berhasil dalam pengenalanmu akan Yesus Kristus Tuhan kita. Want als deze dingen bij u aanwezig zijn en overvloedig worden, laten zij u niet zonder werk of vrucht voor de kennis in de Heer Jezus Lihat Christus. ayat 9. En dan vers 9. Tetapi barang siapa tidak memiliki semuanya itu, ia menjadi buta dan picik karena ia lupa bahwa dosa-dosanya yang dahulu telah dihapus. Nou, vers 9. Want bij wie zij niet zijn, die is verblind in zijn bijziendheid, daar hij de reiniging van zijn vroegere zonde heeft vergeten. Karena itu saudara-saudaraku, berusahalah sungguh-sungguh supaya panggilan dan pilihanmu makin teguh. Sebab jikalau kamu melakukannya, kamu tidak akan pernah tersandung. Beijvert u daarom des te meer, broeders, om uw roeping en verkiezing te bevestigen, want als gij dit doet, zult gij nimmer struikelen. Nah ini dia. Yang bahasa Indonesia bisa baca di Alkitab atau baca sama-sama saya. Dus Indonesiërs lezen dat samen. Ya, kita baca sama-sama. 1, 2, 3. Dengan demikian, kamu akan dikaruniakan hak penuh untuk memasuki kerajaan kekal, yaitu kerajaan Tuhan dan Juru Selamat kita, Yesus Kristus. Zal ik vers 11 dan eventjes lezen? Bahasa Belanda bisa baca di Alkitab masing-masing. Ja, Oh, ada ada. vers 11. Ja, dat is anders. Dat is bij een andere. Ik heb een andere vertaling. Oh, ya. Want zo zal u rijkelijk worden verleend de toegang tot het eeuwig koninkrijk van onze Heer en Heiland Jezus Christus. Haleluya. Halleluja. Mari kita baca sekali lagi, Laten we tapi nogmaals lezen. kata-kata kamunya itu saya. Maar in het woord u, dan zeg je je eigen naam. Mantep tertanam. Hui. Ya. Oke, sama-sama ya. Kamunya tuh diganti saya. Dus u in ik. Ya, jangan tetangga kita gitu ya, supaya suami saya, jangan. Niet onze Atau buurman, istri saya. onze man of mijn vrouw, maar jijzelf. Oke, sama-sama. 2, 3 dengan demikian kepada. Haleluya, beri tepuk tangan. Mulai saat ini kalian memasuki kerajaan, hak penuh untuk masuk kerajaan kekal. Dus nu hebben jullie volledig recht om het koninkrijk de hemelen in te gaan. Haleluya. Oh, bahasa Belanda kok nggak Ja, diikuti? ja, dikasih waktu. Oh, nggak diikuti. Sekarang, ja, oké, Bilang Nederlands. saya ya. Ja, want zo zal ik rijkelijk worden verleend de toegang tot het eeuwige koninkrijk van onze Heer en Heiland Jezus Christus. Oh, Amen. Tepuk tangan tuh yang masih. Geef applaus.
Sebabnya sekali lagi saya mau tutup di sini. En daarom, dan wil ik hiermee afsluiten, Mari kita mau sungguh-sungguh laten we serieus merenungkan juga ook overdenken. kebenaran firman Tuhan, bukan hanya firman Tuhan tapi kebenaran firman. Dus de waarheid van Gods woord. Niet alleen maar Gods woord, maar werkelijk de waarheid van Gods woord. Jangan kita dengan mudah menerima pengajaran, Laten we niet heel makkelijk leer zijn, volgen of geven. apalagi sekarang sudah banyak di media sosial. Wah, yang satu bilang begini, yang satu bilang begitu, yang satu bilang merasa ini yang benar, itu salah. Dus zeker nu, hè, de social media, die zegt dit, die zegt dat, die zegt dat. En iedereen vindt dat ze goed zijn, dat ze waar zijn. Apalagi kalau udah hamba Tuhannya bikin salah, wah dikejar terus. Want nog te meer als de dienstknecht van God al een fout heeft gemaakt, dan gaan ze hem door je najagen. Hamba Tuhan yang benar aja dicari-cari kesalahan, apalagi salah minta. Zelfs een rechtvaardige dienstknecht van God, daar worden fouten gezocht, terwijl wat nog te meer degene die fout heeft gemaakt. Daripada kita pusing mikirin kayak gitu, bingung. In plaats dat we ons druk maken en hoofdpijn krijgen van het denken aan dat soort dingen en dat we daar in de war raken, Kita kembali kepada firman Tuhan. keren we gewoon terug naar Gods woord. Apa yang pernah kalian diajarkan? Wat is u ooit onderwezen? Apa yang kalian pernah terima? En wat heeft u ooit ontvangen? Kalau misalnya ada yang membingungkan kita, En als er ook nog dingen zijn die ons in de war brengen, datang aja pada Tuhan. kom dan gewoon tot de Heer. Pasti Tuhan jawab. Dan zal de Heer zeker antwoorden. Tuhan kasih tanda. De Heer zal een teken Kita geven. nggak usah cari-cari mana yang benar, mana yang salah. En we hoeven niet te gaan zoeken van wie er rechtvaardig is en wie niet, wie fout is en niet. Nanti kita mau cari yang benar atau cari yang kesalahan orang, akhirnya kita jadi apa? Menghakimi, akhirnya jadi benci. Want dan gaan we de fouten Ja. zoeken van mensen. Wat gaan we dan doen? Dan gaan we ze veroordelen en uiteindelijk gaan we die mensen haten. Wah dia tuh Ach, die berdiri di depan mimbar tapi begini-begini. staat dan voor op het podium, maar die is zo en zo en zo. Sudah mulai menghakimi. En dan beginnen ze al te oordelen. Dia melayani itu cuma mau dikasih lihat aja. Ya. Ach, ze dienen alleen maar omdat ze gezien willen worden. Padahal Tuhan sedang lihat kita. Terwijl de Heer naar ons kijkt. Tuhan lihat hati kita. De Heer kijkt naar ons hart. Nggak usah lihat orang lain. We hoeven niet naar andere mensen te kijken. Nggak usah lihat siapa dia, apa yang dilakukan oleh dia. We hoeven niet te kijken naar wie die persoon is en wat die persoon doet. Setiap kita, saudara dan saya, En ieder van ons, u en ik, harus mempertanggungjawabkan apa yang kita lakukan selama ini. moeten zelf verantwoordelijkheid afleggen over wat we hebben gedaan zolang we hier geleefd hebben. Itu sebabnya dia usahakan jangan sampai keselamatan yang sudah kita terima. En daarom zorg er dan voor dat het zo is dat de redding die we nou eenmaal hebben ontvangen. Abraham aja bilang amin. Abraham zei amen. Usahakan keselamatan yang sudah kita terima jangan sampai hilang. Dus doe dan ook moeite ervoor dat de redding die je hebt ontvangen, zorg er ook voor dat je niet kwijtraakt. Maaf saya harus katakan. Sorry, ik moet het zeggen. Percuma kita melayani Tuhan, Dan ikut is het Tuhan. te vergeefs om de Heer te dienen, om Hem te volgen. Kalau pada akhirnya nama kita dicoret. Als uiteindelijk toch onze naam weggeveegd wordt. Mendingan uitgedicht. di dunia aja ketahuan sekali memang nggak akan ada nama kita di sana. Het is dan beter dat de wereld gewoon kan weten dat onze naam daar nou eenmaal toch niet staat. Daripada nama kita sudah tercatat In dalam plaats, kitab buku kehidupan, in plaats dat onze naam al geschreven staat in het boek des levens. tiba-tiba Tuhan bilang, ya aku tidak kenal. En plotseling zegt de Heer van, ja, ik ken jou niet. Kenapa ya? Karena selama di dunia ini ya, Waarom? Omdat je zo lang op deze wereld was. apa yang kamu lakukan? Wat heb je dan gedaan? Apakah kau berkenan di hatiku? Ben je al wel bevallen? Banyak kita mau berkenan di hati orang-orang lain, Vaak willen wij het hart van een ander behagen. supaya kita dipuji, Zodat we geroemd en supaya kita geprezen merasa worden. diri hebat. Zodat we ons geweldig kunnen Tapi di voelen. hadapan Tuhan nggak ada arti apa-apa. Maar voor de Heer heeft dat niks geen betekenis. Lihat aja tadi saya bilang, Kijk seperti maar. Daud, Salomo pertamanya oke, Kijk maar naar wat ik net heb gezegd. David en Salomo, in het begin was het allemaal oké. tapi pada akhirnya Maar uiteindelijk dia gagal hebben ze gefaald. mempertahankan keselamatan. Hebben ze gefaald in het volharden in de redding. Amin. Amen. Kita berdoa. Laten we gaan bidden. Bapa yang dalam surga, Vader in de hemel. tugas hamba menyampaikan isi hatimu telah selesai. De taak van uw dienstknecht om de inhoud van uw hart door te geven is al klaar. Ini saatnya tugas Roh Kudus Hier is het moment de taak van de Heilige Geest. yang akan terus mengingatkan mereka Die hen door zal herinneren. bagaimana kita sebagai orang percaya Hoe wij als gelovigen, yang sudah diselamatkan die al gered zijn, berjalan terus door gaan wandelen mengiring Engkau mengikutimu, om u te volgen in ons leven. supaya jangan sampai kami tersandung Tuhan. Want laat het niet zo zijn, Heer, dat we ons stoten, Biar kami tetap mempertahankan keselamatan yang sudah kami terima. maar dat we mogen volharden in de redding die we hebben ontvangen. Biar kami tetap memakai pakaian putih. En dat we mogen blijven gebruiken de witte Itu artinya klederen. hidup kami yang sudah dibersihkan, En dat zijn de klederen in ons leven die al gereinigd zijn. disucikan. Die zijn gereinigd, gewassen.
akan tetap terus. En dat zal doorblijven. Walaupun kami tahu tantangan, masalah, Ondanks dat we weten dat allerlei uitdagingen en problemen, apalagi bisikan iblis yang terus mengganggukan. wat nog meer dat wat de duivel allemaal influistert, wat ons zo verstoort. Tapi buat kami tetap Maar zorg ervoor dat we blijven ada dalam hadirat-Mu. in uw aanwezigheid. Roh Kudus ingatkan kami, De Heilige Geest herinnert ons. setiap keputusan yang kami ambil, Elke beslissing die we nemen, apapun juga Tuhan, wat het ook mag zijn, Heer, biarlah juga menjadi keputusan. mag het ook uw beslissing zijn. Roh Kudus akan ingatkan kami masing-masing De Heilige Geest zal er ieder van ons aan herinneren apa yang harus kami lakukan. wat wij moeten doen. Karena masa depan kami Want onze toekomst ada di tangan-Mu, is in uw handen, ada di hati, in uw hart, ada di pikiran, in uw gedachten. bahkan masuk dalam rancangan-Mu yang indah. En we zijn zelfs ook in uw mooie plan. Terima kasih Tuhan. Dank u wel, Heer. Seperti lagu tadi mengatakan, Christ is enough. Zoals het lied wat er net zegt, Christ is enough. Oh, terima kasih Tuhan, kami memiliki Kristus yang luar biasa, Dank u wel, Heer, dat we Christus hebben die zo buitengewoon is. yang menebus segala dosa dan kesalahan. Die al onze zonden en fouten vrijkoopt. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Christ, my all in all. Very my salvation and His hope. And His hope will never fail. Heaven is our home. To every storm, to every storm, my soul will sing. Jesus is here. To God be the glory. Christ is enough for me. Christ is enough for me. Everything I need is in you. Everything I need. Everything I have decided. I Mari have bagi berkat. decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. I have decided to follow Jesus. No turning back. No turning back. The cross before me, the world behind me. No turning back. No turning back. The cross before me, the world behind me. No turning back. No turning back. Benar Tuhan, Het is waar, ini Heer. juga menjadi keputusan kami untuk mengikut Engkau. Het is onze beslissing, Heer, om u te volgen. Dan kami tidak akan melihat ke belakang lagi. En wij zullen niet meer achterom kijken. Karena kami adalah orang-orang yang sudah dikuduskan, diselamatkan. Want wij zijn mensen die al geheiligd zijn, gered zijn. Dan kami sedang memakai pakaian putih. En wij gebruiken onze witte klederen. Dan kami terus akan mempertahankan En wij zullen doorin volharden. pakaian putih, Die witte klederen. keselamatan ini. Om die redding.
supaya kami tetap berkenan di hadapan. Zodat we welgevallig mogen blijven in u. Saat ini hamba berdoa Tuhan, En u dienst en bidt, Heer. untuk setiap kami yang hadir pada siang hari ini, Voor ieder die aanwezig is hier op deze middag. di tempat ini ataupun melalui online. Hier op deze plaats of online. Hamba berdoa, U dienst en bidt. berkati usaha mereka, Heer, zegen hun zaak. berkati pekerjaan mereka, Heer, zegen hun werk. berkati studi atau pendidikan mereka, Heer, zegen hun studie of opleiding. berkati kota di mana mereka tinggal, En Heer, zegen ook de stad waarin zij wonen. berkati keluar masuknya mereka, En zo zegen hun ingaan en uitgaan. berkati lubung-lubung mereka, Heer, zegen hun schuren. berkati keluarga mereka masing-masing, En Heer, zegen ook het ieders familie. berkati rumah tangga mereka Heer, masing-masing, zegen ook het ieders gezinsleven. dan berkati kehidupan mereka pribadi lepas En pribadi. zegen ook het ieders persoonlijk leven. Janjimu Tuhan, Want uw belofte, Heer, kalau mereka dengan sungguh-sungguh dat als zij serieus melakukan segala kehendak, al uw wil doen, maka Engkau akan bawa mereka naik terus tidak akan turun. dan zult u hen door doen opgaan en nooit neergaan. Dan Engkau jadikan mereka generasi kepala tidak pernah. En u maakt de generatie van het hoofd en nooit van de staart. Jemaat yang dikasih Tuhan, Geliefde gemeente des Heren, pulanglah dengan damai sejahtera ga heen in vrede dan terimalah berkat Allah yang dahsyat dan luar biasa en ontvang deze overweldigende buitengewone zegen van de Heer. dengan mengangkat kedua tangan kita. Door beide uw handen op te heffen. Terimalah berkat Tuhan. En ontvang de zegen des Heeren. Tuhan memberkati engkau dan melindungi De engkau. Heer geeft u zijn zegen en bescherming. Tuhan menyinari engkau dengan wajahnya dan beri engkau kasih karunia. De Heer geeft u zijn nabijheid en inzicht. En de Heer geeft u zijn genade. Tuhan menghadapkan wajahnya kepadamu dan beri engkau damai sejahtera. De Heer laat zijn oog op u gericht houden en geeft u vrede. Melalui anaknya Yesus Kristus Door zijn zoon Jezus Christus dan kepenuhan pada Roh en de Kudus. volheid van de Heilige Geest. Dan kita sebagai umat pilihan En Tuhan wij als uitverkoren volk van de Heer menantikan kedatangan Tuhan kita Yesus Kristus wachten op de wederkomst van onze Heer di Jezus atas Christus. awan-awan Op de wolken. untuk menjemput kita, Om ons op te halen. bahkan memerintah bersama-sama dengan En zelfs samen met hem te regeren. Maranatha. Maranatha. Haleluya. Halleluja. Amin. Amen. Tetap nyanyikan lagunya. Blijf nog even het lied zingen. I have decided to follow Jesus, no turning back. No turning back. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turn. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning back. I have decided to follow Jesus, no turning back, no turning, no turning back, no turning back, no turning back, no turning back, no turning back. Amin. Tetap semangat mengikuti Tuhan Blijf enthousiast de Heer volgen. dan jangan pernah turning back atau balik daripada En Tuhan. keer je nooit van de Heer af. Terima kasih Tuhan memberkati. Dank u wel, Heer.